Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai? Mienh muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh yietc laengz zingh Tin-Hungh se longx nyei, mbuo lomh nzoih dorh zieqc Ziouv nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux lungh haanz deic-bung kouv. Naaiv yiem Ye^le^mi 14 zaang da'yietv taux 18 yiemc. Ye^le^mi 14 zaang da'yietv taux 18 yiemc. Hnangv naaiv tov zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Naaiv se Ye^le^mi aengx zipv Ziouv nyei waac gorngv taux lungh haanz nyei sic. Ziouv gorngv, Yu^ndaa nzauh nyiemv, ninh nyei zingh kouv jienv njiec, ninh nyei baeqc fingx zueiz jienv ndau nzauh nyiemv. Maaih heuc jienv nyei qiex yiem Ye^lu^saa^lem faaux. Yiem zingh zoux hlo nyei mienh heuc ninh mbuo nyei bou mingh zaangh wuom. Ninh mbuo mingh taux siou wuom nyei kuotv, buatc maiv maaih wuom. Ninh mbuo dorh jienv ong-kungx nzuonx. Ninh mbuo nyaiv zuqc baaic hmien ziouc buang jienv m'nqorngv. Laaix maiv maaih mbiungc njiec ndau-beih, ndau nqaai, nzaeqv. Zoux ndeic nyei mienh nyaiv buang jienv m'nqorngv. Liemh yiem lomc-huaang nyei njai-nyeiz guangc jienv coqv hoqc njiec nyei dorn weic zuqc maiv maaih miev. Hieh lorh souv jienv mbong gu'nguaaic hlang nyei dorngx tauv qiex hae hae nyei hnangv hieh juv nor. Hieh lorh nyei m'zing maiv njang weic zuqc maiv maaih miev. Ziouv aac, maiv gunv yie mbuo nyei zuiz zoux zorng-zengx gox yie mbuo, tov meih weic meih nyei mengh zoux yietc nyungc. Yie mbuo tuix nqaang leih meih camv-nzunc. Yie mbuo baamz zuiz dorngc meih. Meih se dongh I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv wuov dauh. Yie mbuo zuqc kouv nyei ziangh hoc meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih yiem naaiv norm deic-bung meih weic haaix diuc hnangv kaeqv mienh, yaac hnangv jiex jauv hitv muonz baav nyei mienh? Meih weic haaix diuc hnangv liemh zeih hnyouv lunc, yaac hnangv dauh mienh henv mienh njoux maiv duqv haaix dauh? Mv baac Ziouv aac, meih yiem yie mbuo mbu'ndongx. Yie mbuo benx gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. Tov maiv dungx guangc yie mbuo. Ziouv hnangv naaiv gorngv taux naaiv deix baeqc fingx. Ninh mbuo a'hneiv hnangv naaiv youh jienv mingh, maiv zoux haaix nyungc bun ninh mbuo nyei zaux dingh. Weic naaiv Ziouv maiv a'hneiv ninh mbuo. Ih zanc ninh jangx ninh mbuo nyei zuiz-nipc yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, maiv dungx weic naaiv deix baeqc fingx daux gaux tov bun ninh mbuo duqv kuh yiem. Maiv gunv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc, yie maiv muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei qiex. Maiv gunv ninh mbuo fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec nyei laangh ziqc, yie maiv zipv ninh mbuo. Yie oix bun ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx, yaac zuqc wuon-baengc mietc ninh mbuo. Yie ziouc gorngv, Aa, Ziouv Tin-Hungh aac, wuov deix douc waac mienh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zungv maiv buatc nzuqc ndaauv yaac maiv buangh zuqc ngorc hnaangx. Yie hnangv haaix nor oix bun meih mbuo yiem naaiv norm dorngx duqv baengh orn? Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Naaiv deix douc waac mienh dengv yie nyei mbuox douc jaav nyei waac. Yie maiv heuc ninh mbuo mingh, maiv paaiv ninh mbuo yaac maiv caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo longc jaav hinc yaangh nyei sic douc waac bun meih mbuo. Ninh mbuo mbouv guaax yaac maiv lamh longc. Ninh mbuo kungx ziux ganh nyei hnyouv nduov ganh. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Dengv yie nyei mbuox douc waac maiv gunv yie maiv heuc ninh mbuo wuov deix douc waac mienh. Ninh mbuo gorngv, Nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv zungv maiv taux naaiv norm deic-bung. Naaiv deix douc waac mienh zungv oix zuqc nzuqc ndaauv caux ngorc hnaangx nyei jauv mietc nzengc. Muangx ninh mbuo douc waac wuov deix mienh oix zuqc ngorc hnaangx caux nzuqc ndaauv, ziouc zuqc zoi guangc yiem Ye^lu^saa^lem nyei jaai-horngc, yaac maiv maaih haaix dauh biopv ninh mbuo. Liemh ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei auv caux ninh mbuo nyei naamh nyouz, weic zuqc yie oix zorqv ninh mbuo zoux orqv nyei jauv dox njiec winh bun ninh mbuo. Meih oix zuqc gorngv naaiv joux waac mbuox ninh mbuo, Tov bun yie nyei m'zing ziangh hnoi ziangh muonz liouc wuom-mueic maiv dungx bun dingh, weic zuqc yie nyei baeqc fingx zuqc mborqv duqv hniev, zuqc mun duqv siang. Se gorngv yie cuotv mingh lomc-huaang, yie buatc zuqc nzuqc ndaauv daix nyei mienh. Se gorngv yie bieqc zingh, yie buatc mienh laaix ngorc hnaangx zuqc baengc, weic zuqc douc waac mienh caux sai mienh yiem guoqv gu'nyuoz ziux zanc-zanc zoux nyei gong zoux, mv baac ninh mbuo maiv hiuv haaix nyungc. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ye^le^mi yiem wuov jaax lungh ndiev, mv fai Tin-Hungh paaiv Ye^le^mi daaih douc ninh nyei waac wuov jaax lungh ndiev, se Yu^ndaa Mienh maiv gaengh zuqc Mbaa^mbi^lon guaatv ninh mbuo. Tin-Hungh buatc ninh nyei fingx Yu^ndaa Mienh nyei hnyouv za'gengh waaic. Tin-Hungh buatc ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv mingh baaix ganh nyungc zienh, mingh zaangc ganh nyungc mienv, mingh zaangc ganh nyungc fangx. Naaiv za'gengh zoux Tin-Hungh qiex jiez. Naaiv za'gengh zoux bun Tin-Hungh maiv a'hneiv ninh mbuo. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, Tin-Hungh ziouc paaiv ninh nyei douc waac mienh Ye^le^mi. Ye^le^mi ziouc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih donv ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, douc Tin-Hungh nyei waac bun Tin-Hungh nyei baeqc fingx muangx. Mv baac dongh Tin-Hungh fungx daaih, Tin-Hungh paaiv ninh nyei douc waac mienh Ye^le^mi daaih douc Tin-Hungh nyei zien waac bun Yu^ndaa Mienh. Mv baac Yu^ndaa Mienh ngaengc jienv hnyouv maiv muangx. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo mingh muangx jaav nyei douc waac mienh, dongh Tin-Hungh zungv maiv paaiv ninh mbuo daaih douc Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo douc nyei waac se yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv cuotv. Ninh mbuo douc nyei waac se yiem ninh mbuo ganh nyei nzuih cuotv daaih hnangv. Ninh mbuo se benx jaav nyei douc waac mienh. Ninh mbuo se benx jaav nyei fin-saeng. Ninh mbuo douc nyei waac maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac ninh mbuo douc bun Yu^ndaa Mienh nyei waac se yiem ninh mbuo ganh nyei nzuih, yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih nduov Yu^ndaa Mienh. Dongh naaiv deix jaav nyei waac, naaiv deix jaav nyei fin-saeng, jaav nyei douc waac mienh dorh jaav nyei jauv daaih nduov ninh mbuo. Ninh mbuo a'hneiv muangx, a'hneiv zipv. Mv baac dongh Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, dongh Tin-Hungh kuinx ninh mbuo oix zuqc zoux horpc, oix zuqc goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo duqv longx. Tin-Hungh ziouc oix bun ninh mbuo maiv zuqc ganh fingx guaatv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo maiv zipv. Yu^ndaa Deic-Bung maiv duih mbiungc. Yu^ndaa Deic-Bung haanz, se laaix ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh bun ninh nyei waac yangh ninh nyei douc waac mienh daaih kuinx ninh mbuo, zorc ninh mbuo, donv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac donv ninh mbuo. Naaiv deix sic, naaiv deix kouv nyei jauv, se maiv zeiz kungx yiem Ye^le^mi nyei lungh ndiev Tin-Hungh donv ninh mbuo, Tin-Hungh kuinx ninh mbuo hnangv. Mv baac yiem Nzamc Leiz-Latc 11 zaang 12 taux 17 yiemc wuov, Tin-Hungh zungv jiex ndaangc kuinx ziangx ninh mbuo. Tin-Hungh zungv jiex ndaangc donv ziangx ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix zuqc faix fim, dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Taux wuov ninh mbuo maiv haih muangx ganh fingx mienh nduov ninh mbuo. Ninh mbuo maiv haih mingh baaix ganh nyungc zienh, maiv haih mingh zaangc ganh nyungc ziouv. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, taux wuov ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, maiv ei jienv Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei waac zoux, maiv ei jienv Tin-Hungh donv ninh mbuo nyei waac zoux nor, Tin-Hungh ziouc maiv bun lungh duih mbiungc. Zeiz nyei, se gorngv Tin-Hungh guon jienv lungh maiv bun mbiungc njiec nor, Yu^ndaa Mienh zungv zuqc kouv aqv. Weic zuqc Yu^ndaa Mienh daaih hnangv ih zanc mbuo maaih ziex dorh se zoux lingh zoux ndeic nyei mienh. Mbuo oix zuqc bangc mbiungc-wuom mbuo nyei gaeng-zuangx cingx daaih haih cuotv. Mbuo oix zuqc bangc mbiungc yungz mbuo nyei gaeng-zuangx, mbuo cingx daaih haih duqv siou, mbuo cingx daaih haih duqv gaatv, mbuo cingx daaih haih duqv nyanc haih duqv hopv. Yiem Ye^le^mi wuov jaax lungh ndiev nyei Yu^ndaa Mienh daaih hnangv mbuo nor, zoux liangx zoux ndeic hnangv. Hnangv naaic se gorngv maiv maaih mbiungc njiec nor, ninh mbuo ziouc ndortv naanc aqv. Yaac fih hnangv nyei, yiem Nzamc Leiz-Latc 26 zaang 19 taux 20 yiemc wuov, Tin-Hungh yaac kuinx ninh mbuo, Tin-Hungh yaac donv ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo nyei lungh hnangv dongh yangh nor. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo nyei ndau nzanc siqv nyei hnangv hlieqv nor ngaengc. Hnangv naaic ninh mbuo zuangx haaix nyungc yaac maiv cuotv, ninh mbuo ziouc zuqc ngorc hnaangx. Ninh mbuo zuangx gaeng-zuangx yaac maiv maaih haaix nyungc cuotv. Ninh mbuo ziouc maiv duqv gaux nyanc maiv duqv gaux hopv. Ninh mbuo yietv maiv duqv gaux nyanc maiv duqv gaux hopv nor, ninh mbuo ziouc ngorc hnaangx. Ninh mbuo ngorc hnaangx nor, ninh mbuo nyei sin zaangc mau, maiv maaih ga'naaiv daaih yungz ninh mbuo nyei sin. Ninh mbuo ziouc zuqc ziex nyungc baengc daaih hoic ninh mbuo, mietc ninh mbuo. M'daaih hnangv Tin-Hungh nyei waac donv ninh mbuo, m'daaih hnangv Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv, m'daaih hnangv Tin-Hungh nyei waac houv jienv nor, se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ziouc zuqc ziex nyungc zeqc naanc daaih hoic ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc zuqc ziex nyungc jauv daaih mietc ninh mbuo. Tin-Hungh donv liuz ninh mbuo, Tin-Hungh yaac laengz ziangx longx haic nyei waac bun ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo bieqc siang-deic-bung mingh, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, ninh mbuo faix fim nyei, ei jienv Tin-Hungh bun ninh nyei leiz, bun ninh nyei waac yangh Mose daaih bun ninh mbuo wuov. Se gorngv ninh mbuo ei jienv zoux, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux nor, Tin-Hungh zungv haaix zanc taux duih mbiungc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac bun lungh duih mbiungc daaih yungz ninh mbuo nyei gaeng-zuangx. Taux zoux lingh zoux ndeic nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac bun mbiungc-suiv, Tin-Hungh yaac bun mbiungc daaih yungz ninh mbuo nyei lingh ndeic nyei gaeng-zuangx. Ninh mbuo maiv zuqc zoux kouv ndongc haaix, mv baac zuangx haaix nyungc yaac longx, zuangx haaix nyungc yaac duqv. Ninh mbuo ziouc duqv njien-youh orn-lorqc nyei yiem Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo nyei deic-bung. Zeiz nyei, se gorngv Yu^ndaa Mienh faix fim nyei ei jienv Tin-Hungh kuinx ninh mbuo nyei waac zoux nor, Tin-Hungh ziouc ei jienv ninh laengz bun Yu^ndaa Mienh nyei waac ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo duqv baengh orn. Tin-Hungh nyei waac yiem Ye^le^mi wuov jaax lungh ndiev donv Yu^ndaa Mienh. Yaac m'daaih dongh naaiv deix Ging-Sou nyei waac ih zanc nyei ziangh hoc yaac donv mbuo, kuinx mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz maiv tiuv, Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh nyei waac yaac yietc liuz maiv goiv yienc fih hnangv nyei. Naaiv diuh nzung yaac aengx tengx jaa deix waac donv mbuo, tengx mbuo aengx gauh bieqc hnyouv deix. Heuc mbuo maiv dungx bungx lorz, maiv dungx la'kuqv, oix zuqc faix fim nyei muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux. Se laaix Noyaa wuov jaax lungh ndiev nyei mienh, ninh mbuo haiz Noyaa zunh doz kuinx ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo maiv sienx, ninh mbuo ziouc zuqc siouc kouv. Hnangv naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei, maiv dungx ngaengc Ging-Sou nyei waac, oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv zoux. Mbuo cingx daaih maiv zuqc dingc zuiz, maiv zuqc kouv. Muangx longx, oix zuqc za'gengh muangx longx, Tin-Hungh za'gengh faaux naaiv baamh gen oix zuqc mienh zeiv. Zoux muangx waac, ninh ndongc naaiv hnamv meih mbuo, gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx, yietc zungv nyei zuiz. Ninh dorh nzuonx daaih nyei nzunc, yiem zeiv daaih dingc zuiz. Oix mangc dongh liuz oix zuqc hnamv longx, dongh Ging-Sou gorngv nyei waac, Matv^taai 24 wuov. Longx nyei gunv corc aengx gorngv gorngv mengh baeqc, tov bungx longx nzuonx oix zuqc muonc, maiv dungx daaih i bungx longx, maiv dungx daaih i bungx longx. Ziouv jangx se Yesu maiv nyei lingc, Ziouv heuc meih muangx longx, oix zuqc hnamv dangh Ziouv jangx. Bun lungh ndiev mienh weic meih zoux nyei kuv sic, mienh ceng mbuo nyei Tin-Hungh, naaic zien Yesu nyei jangx. Ziouv jangx oix zuqc ei nzengc Ging-Sou, maiv zeiz ei ganh nyauv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Sueih Singx Lingh dorh weic zuqc Ging-Sou donv mbuo, dauh dauh mienh zoux nyei zuiz, ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Ziouv jangx maaih zuiz benx zaqc nyouv njuov, corc benx zaangc nzueic nyei, mv baac mba'nziu nyouv bieqc. Waac ndongc haaix camv, zoux zoux orqv laic tongx sic, oix zuqc buangh nzengc waaic sic, cingx daaih zoux Ziouv nyei jangx. Ziouv jangx da'yietv hnamv Ziouv Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv hmuangv doic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv bauv hnamv nqox, zoux sic butv cing zien nyei. Naaiv nyungc kuv nyungc zeiv, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mbuo maiv la'kuqv Ye^le^mi donv Yu^ndaa nyei waac. Ye^le^mi gorngv, Tin-Hungh oix bun Yu^ndaa buangh lungh haanz nyei jauv. Ninh mbuo zuqc buangh ngorc wuom ngorc hnaangx nyei jauv. Ninh mbuo zuqc buangh nzuqc ndaauv, nqa'haav ninh mbuo zuqc mietc. Mv baac Yu^ndaa Mienh maiv muangx Ye^le^mi kuinx nyei waac, daaux nzuonx ninh mbuo mingh muangx jaav nyei douc waac mienh nduov ninh mbuo. Daaux nzuonx ninh mbuo mingh muangx dongh maiv zeiz Tin-Hungh nyei douc waac mienh douc daaih nyei waac nduov ninh mbuo. Wuov deix jaav nyei douc waac mienh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zungv maiv buatc jiex ngorc hnaangx nyei jauv. Mbuo maiv buatc jiex lungh haanz nyei jauv. Mbuo maiv buatc jiex buangh nzuqc ndaauv nyei jauv. Laaix Yu^ndaa Mienh muangx jaav nyei douc waac mienh nyei waac, mv baac ninh mbuo maiv muangx Ye^le^mi donv ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo ziouc za'gengh buangh lungh haanz nyei jauv. Ninh mbuo ziouc za'gengh buangh zuqc nzuqc ndaauv daix nyei jauv. Se zuqc Mbaa^mbi^lon Mienh daaih hoic ninh mbuo, daix ninh mbuo yaac guaatv ninh mbuo mingh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Ih zanc mbuo nyei lungh ndiev yaac maaih ziex nyungc jaav nyei mienh daaih nduov ninh mbuo. Maaih deix gorngv nduov mbuo gorngv mbuo sienx nyei jauv dorngc mi'aqv, oix zuqc ei ninh mbuo, sienx ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo gorngv nyei jauv, ninh mbuo njaaux nyei jauv zungv maiv doix Ging-Sou. Mv baac maaih deix zungv zuqc ninh mbuo nduov sienx jaav sienx pien, maiv doix Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv meih caux yie yaac oix zuqc faix fim. Maiv gunv haaix dauh yaac baac, se gorngv ninh mbuo gorngv nyei jauv, ninh mbuo njaaux nyei jauv maiv doix Ging-Sou nor, mbuo cin-maanc maiv dungx muangx, mbuo cin-maanc maiv dungx sienx. Mbuo cin-maanc maiv dungx gan ninh mbuo, maiv dungx bun ninh mbuo nduov mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, maiv dungx bun ninh mbuo nduov mbuo yangh dorngc jauv. Naaiv yaac njaaux taux meih, yaac njaaux taux yie gorngv, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo ganh yaac oix zuqc maiv dungx bungx lorz zaah mbuo nyei Ging-Sou. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv Ging-Sou njaaux nyei jauv-louc hnangv haaix nor, zien nyei jauv dongh haaix nyungc, jaav nyei jauv dongh haaix nyungc. Mbuo ziouc haih simv jienv jaav nyei mbuo maiv gan, jaav nyei mienh mbuo maiv caux maiv zuotc ninh mbuo. Mv baac mbuo nyau jienv zien leiz, mbuo gan jienv Tin-Hungh nyei zien leiz mingh hnangv. Naaiv diuh nzung yaac tengx porv mengh mbuox mbuo, mbuox mbuo oix zuqc faix fim nyei mbungh jienv. Muangx longc zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv. Muangx longc Saadaan ninh oix daaih hoic mbuo. Maiv dungx laaix ninh zuqc nduov, mbuo ziouc maiv zuqc deic nyuoqc nyei douc bun. Weic zuqc Ging-Sou donv mbuo maiv dungx bungx lorz kungx zuov ziangh hoc taux faaux naaic nzauh heix haic biauv. Tov mbuo muangx longx Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx mienh nduov. Maiv jaax Giduc oix zuqc daaih doix-dekc maaih muangx Tin-Hungh nyei leiz. Jiez gorn zoux waaic zoux orv yaac zoux laaix horpc nyei sic, se gorngv maiv mbungh longc, za'gengh zuqc mietc. Gaanv mbenc mbungh longc se dongh naaiv aqv. Oix zuqc daux gaux zong hnyouv hoqc Ging-Sou, cingx hiuv Tin-Hungh gauh longx, mbuo cingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Hiuv dingc benx Tin-Hungh nyei fai Saadaan daaih hoic mbuo, cingx haih ngaengc jienv maaic zuqc ninh gunv mbuo. Muangx longc zuangx mienh oix zuqc ging hnyouv. Muangx longc Saadaan ninh oix daaih hoic mbuo. Maiv dungx laaix ninh zuqc nduov, mbuo ziouc maiv zuqc deic nyuoqc nyei douc bun. Weic zuqc Ging-Sou donv mbuo maiv dungx bungx lorz kungx zuov ziangh hoc taux faaux naaic nzauh heix haic biauv. Tov mbuo muangx longx Ziouv Yesu gorngv, oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx mienh nduov. Maiv jaax Giduc oix zuqc daaih doix-dekc maaih muangx Tin-Hungh nyei leiz. Jiez gorn zoux waaic zoux orv yaac zoux laaix hopv nyei sic, se gorngv maiv mbungv longx, za'gengh zuqc mietc. Gornv mbenc mbungv longx se dongh naaiv aqv. Oix zuqc daux gaux zorngv hnyouv hopv Ging-Sou, cingx hiuv Tin-Hungh gauh longx, mbuo cingx hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Hiuv dingc benx Tin-Hungh nyei fai Saadaan daaih hoic mbuo, cingx haih ngaengc jienv maaic zuqc ninh gunv mbuo. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv mbuo zorqv daaih jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix zanc mbuo haiz mbuo nyei fin-saeng zunh doz njaaux mbuo, kuinx mbuo jiu-baang doic nor, mbuo ziouc dorh naaic deix Ging-Sou nyei waac daaih beiv mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo zoux horpc nyei fai, mv fai mbuo zoux daaih maiv doix Ging-Sou aqv. Se gorngv mbuo zoux nyei jauv maiv doix Ging-Sou nor, mbuo za'gengh horpc zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Maaih deix se maiv zeiz mbuo nyei fin-saeng njaaux, maiv zeiz mbuo nyei fin-saeng zunh doz gorngv, mv baac maaih deix mbuo nyei a'nziaauc doic fai mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh yaac baac fih hnangv nyei. Da'faanh haiz Ging-Sou nyei waac, maiv gunv mienh njaaux haaix dauh yaac baac, mbuo yaac dorh daaih zaah mbuo nyei maengc mangc. Se gorngv mbuo yaac zoux mv taux, mbuo piatv mi'aqv nor, mbuo ziouc tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo aengx hoqc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux mingh wuov douc. Maaih deix ziangh hoc haiz jiu-baang mienh gorngv, fin-saeng zunh doz hemx ninh mbuo, fin-saeng mangc ninh mbuo maiv faaux mueic. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv gunv haaix dauh yaac baac, mbuo maiv dungx hnangv naaic hnamv. Mbuo nzunc-nzunc haiz mbuo nyei fin-saeng zunh doz fai haaix dauh yaac baac, ninh mbuo taan Ging-Sou orn mbuo jiu-baang doic nyei hnyouv, mv baac ninh gorngv nyei Ging-Sou se baqv zuqc mbuo, nzopv zuqc mbuo nor, mbuo maiv dungx funx ninh mbuo gorngv doqc mbuo fai mangc piex mbuo, mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac yangh ninh daaih zorc mbuo, Tin-Hungh nyei waac yangh ninh daaih kuinx mbuo aqv. Mbuo ziouc oix zuqc goiv hnyouv zoux horpc. Naaiv se dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv. Se gorngv mbuo haiz mienh zunh doz kuinx mbuo, njaaux mbuo nyei jauv, mbuo yaac laaic duqv mienh mangc mv jiex mbuo dorh Ging-Sou hemx mbuo nor, nzauh heix mbuo haih hnangv Yu^ndaa Mienh nor maiv oix muangx Tin-Hungh kuinx nyei waac. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, maiv muangx jaav nyei mienh nduov mbuo yangh dorngc jauv. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Yie yangh jauv gan Yesu, yietc sic ei ninh Yesu, zien maaih njang-laangc ziux yie nyei jauv mingh. Yie jorm hnyouv muangx ninh waac, ndaangc ganh nyei ziepc nzaangc jaax, ziouc duqv Yesu dangh dangh caux yie mingh. Sienx kaux muangx waac, maaih maaih hniev nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc.